Ketemu lagi dengan saya Ana Luna. Apa kabar semuanya? Inilah hasil manjatnya saya punya suami. Ini rambutannya nih. Ada yang mau nggak nih? Mantap. Mantap guys. Merah-merah. Merah-merah tuh guys. Mau nggak? Tunjukin, Ada Mbak. yang mau? Boleh. Boleh, 2.000 aja. Tinggal ngambil. Lagi manis-manisnya ini. Mas, boleh. Ini buat makan kita 1 hari. Ntar kalau kurang Ngambil lagi. ngambil lagi. Masih banyak di pohonnya. Mantapnya. Ada yang mau? Makan buah itu bagus, Jangan kebanyakan. tapi jangan kebanyakan ya guys. Karena kalau makan rambutan terlalu banyak bisa panas dan batuk. Terutama itu anak kecil, hati-hati ya, jangan makan terlalu banyak. Kita pun orang dewasa tidak boleh makan rambutan terlalu banyak karena bisa berakibat panas dalam, sariawan, dan Kotor. batuk. Nih mau nggak nih? Sini. Tapi Dah. saya memang hobi makan rambutan. Saya makan 1 karung pun tak. Kalau saya makan 1 karung pun nggak ada panas dalam, nggak ada batuk. Itulah kelebihan karena saya hobi makan rambutan. Kata mamaku, kalau makan rambutan sebelum makan nasi juga tidak masalah. Tapi kalau yang lain makan rambutan terlalu banyak, bisa panas dalam, bisa batuk, bisa sariawan. Katanya karena panas. Tapi saya alhamdulillah, dulu saya waktu masih kecil ya, saya pernah lomba makan rambutan sampai ngabisin 1 bakul sendiri. Nggak panas perutnya. Enggak, biasa aja. Kirain mules-mules kayak Enggak. Saya kalau makan rambutan nggak berani banyak, soalnya perutnya langsung Nah. mules. Bukti Nggak nyata bisa. kan, Mbak Waryanti bilang kalau makan rambutan terlalu banyak dia langsung mules, dia tidak bisa. Tapi kenapa saya tidak kenapa-napa ya? Aneh juga ya Mbak ya. Iya. Teh, saya kan kalau makan rambutan banyak ya Teh, tapi saya nggak kenapa-napa ya Teh. Nggak tahu. Hah? Bawaan bayi kan. Bawaan bayi. Enggak, karena memang hobi lah. Nah, itu batuk. Nah, kalau Teh Mimin katanya dia batuk. Suami aku juga katanya batuk. Tapi saya alhamdulillah sekali makan 1 baskom, 1 piring. Dalam 1 hari saya bisa makan berkali-kali. Ini pun ngambil nih 1 karung. Pasti yang banyak makan rambutan itu adalah saya. Emang aneh ya, saya makan rambutan tidak apa-apa. Bener aneh, giliran orang lain bisa batuk, bisa sariawan, bisa panas dalam. Ada apa itu dengan saya makan rambutan banyak tidak apa-apa? Oke lah, disyukurin saja. Dinikmatin saja. Mumpung sekarang rambutan lagi ada dan harga lagi mahal. Mumpung gratis, kita nikmatin saja dan bersyukur.
Oke guys, terima kasih yang telah menonton video makan rambutan banyak tapi saya tidak apa-apa. Sehat-sehat saja. Jangan lupa bersyukur kepada Allah. Tapi memang saya teh kesukaan saya itu makan pisang, rambutan, sama kentang. Itu Paling suka. paling suka 3 itu. Ya, saya sering suka makan rambutan, tapi kalau habis makan kebanyakan ya itu. Saya nggak apa-apa loh. Mules ke kamar mandi. Oke guys, aja. thank you, bye bye. Jangan lupa ya di like, share, komen, dan jangan lupa pula subscribe dan tonton video-video saya berikutnya. Hanya sekedar informasi ya, makan rambutan bisa panas dalam, batuk, tenggorokan gatal. Tapi tidak semua seperti begitu. Nyatanya saya tidak apa-apa, makan banyak juga.